Lower Muolhoi Biel 2024 to 2025 sunga Biel Chairman Tuolsung Upa Lalawithang Pulamte a nih. Ama hi Muolhoi Unit-a inthawk a ni bawk a nih. Tuolsung Upa Lunkam Thiek Lower Muolhoi Biel-a 2024-25 sunga ama hi Vice Chairman lem a nih. Ama hi Huonveng Unit-a inthawk a ni bawk a nih. Lower Muolhoi Biel-a 2024 to 2025 sunga Secretary chel lai zing Pu Joel Infiemate, ama hi Kanan Unit-a inthawk a nih. Lower Muolhoi Biel 2024-25 sunga Assistant Secretary Pu Lalsinlien Thiek, ama hi Huonveng Unit-a inthawk a ni bawk a nih. Lower Muolhoi Biel-a 2024-25 sunga ama hi Treasurer ni lai zing a nih. A hming chu Pi Lalringhnem a nih maw. Pi Lalringhnem Pulamte. Aw, Pi Lalringhnem Pulamte hi Treasurer fel taka mi thaw pektu a nih ama hi. Aw, heng suklang ni raw se. A san chu vawizan rules sheet ei hmang ṭan nghal ding ei ni. Ei lo tension ṭan nghal ma ti ding a um a. Khang kha ni loin, inhawng takin, pawveng takin, program hmang tum inla ti chu ei hang nei hun ma tienga. Aw Lalpa kan Pathien, i hrietna le i hmangaina zarin, vawizan hin hun ṭha hun lawmum takin mi siem pek a. kohranhai biekin inlawi tlang thei dingin malsawmna i mi khum lei hin ropuina le chawimawina a tharin kan inkhum tum che. Amen. Thlarau hi Pathien chawimawi ro, chunga chu Pathien ta a ni si a. Chun a hin, keini khawm khawvela ei um sungin, mani tisa duh dan anga ei um ngai, hmang zo lo a, chun Pathien dit dan anga ei um ngai, um ve ve dingin, Pathien thu ring mi kha, Lalpa te Pathien sungin, Pathien hma hun chu kan. Unit hming, Muolhoi, NSSB-a hming ziek, pasal 127, nuhmei 115, belkhawm 242, pawl inṭhe 700, inchuktirtu 125, NSSB fund at the rate rupees 30 per head, target 7260, target ba 3300, belkhawm 10560, talent capital 1000, interest 6600. Annual report form, unit hming Kanan, NSSB-a hming ziek pasal 36, nuhmei 43, belkhawm 79, pawl inṭhe 700, inchuktirtu 170, NSSB fund, per head 55,880, target bak nei lo, belkhawm 2880, talent capital 1000, interest 1500, belkhawm 2500. Thar buk ṭan nghal ei tih. Annual report form, unit hming Huonveng, NSSB-a hming ziek pasal 30, nuhmei 22, a renga belkhawmin 52, pawl inṭhe 600, inchuktirtu 111, NSSD fund 30 per head ti hi kan target 1560 a nih a, target baka kan submit cheng 500 belkhawmin 2060 a nih. Talent capital submit sa ding tiin capital 1000 kan dawng a, interest 1000 a renga belkhawmin cheng 2000. Dinthar, Naupang Sunday School-a hming ziek, pasal 30, nuhmei 35, belkhawm 65. Phone che 107, inchukpitu 112. Naupang Sunday School Fund, cheng 30 per head. Target cheng 1950, target baka cheng 600, belkhawm cheng 2550. Talent capital cheng 1000, interest cheng 800, belkhawm cheng 1800. Bethel Unit, Naupang Sunday School Department-a hming ziek. Hi lai hi kan ni le kan ziek tlawm met a. Pasal pali, nuhmei pahni. A rengin paruk kan nih. Polling station pahni kan inhre a, inchukpitu pahni. Chun Naupang Sunday School Department Fund, cheng 30 per head a ti hi, cheng 180 a ni target. Target bak ei khawm kan pek naw ni, belkhawm 180. Chun talent ti hi a capital khawma kan hmu naw lei khan, kan thaw naw el a nih. Hi photo booth khawm a nal bawk a hi. Kanan unit tienga hai maw. Gospel le a ruoi hai. Photo booth mi hung hawpui a. Kan lawm hle cheu naupang ṭhuoituhai hming. Awle, hi taka hin naupang dawr maw. Dinthar NSSD dawr a um a. Hang dawr sup sup ei tih, nakie ta an puong ang khan. Hi thingpui dawn naw hai chu natna hrikin a man ding ti a ni kha. Chuleiin mi tu ang khawmin hi thingpui hi lo dawn seng dingin ei fiel a nih.